Allakkat poortukkallu Upernaviup nunaqarfiinut apuunniartarneri ilungersunartoq Kullorsuarmi innuttaasunit naammaginartinneqanngilaq. Novembarip naajartorneranili allakkat poortukkallu suli apuuffissaminut apuussimanngillat. Juullernissaanut allakkat poortukkallu tikinngitsoorput. Allakkat iliorarnerpaat apuukkaat. Ukiutoqqamilu S-61 Kullorsuarmut tikisinneqarmat neriullualersimagaluarput. Innuttaasut nuannaarput ilaatigut juullikkunni atisat atugassat aamma ilaquttanut tunniussutsit sapaatip naannginnerani tikitsissanngammat kisianni pakatseqqateqaat poortukkanik tikitseqanngimmat. Poortugaannaanngillallu nunaqarfimmiunit utaqqineqartut. Allakkatigut nassiussat akiligassat aamma tikinngitsoorput. Naammagittaaginnarluta pisinnaannginneq tamaat killeqalernikuuvoq. Novembarimi decembarimilu Upernaviup nunaqarfiinut angallassinermi kinguaattoornerpassuit Tele-Postip aamma atuisunut tamanna kingunerluttoq ilisimaaraa. Tele-Postillu nunatsinni angallassisut atorlugit allakkanit apuussissutitut atortarpai. Kinguaattoortoqarneranilu annerusumik Tele-Post iliuuseqarsinnaanngilaq. Tassa allakkat uagut nassiuttarpagut taakkua angallannikkut periarfissaassut atorlugit. Imaapporlu timmisartuussineq taanna ingerlanneqarsinnaanngippat taava allakkat apuussinnaanngillat. Qaammat sinnerujussuarlugu allakkat poortukkallu suli Kullorsuarmut apuussimanngillat. Soorunalimi allakkat apuutipallannissaat neriuutigisarparput aamma periarfissat ajunnginnerpaat atorniartarpagut taamatut allakkat apuunnissaat. Nalunngilarpullu inuit allakkallu pingaartinneqarnerpaajusarput poortukkallu kingulliutinneqarlutik tassani. Allakkat kinguaattoornerat pissutaalluni nammineq pisuussutiginngisamik akiligassap qaavatigut akiligassinneqartarneq isorliunerusumiittunut nalinginnaasuuvoq. Atuisuulluni soorunami naammaginarpallaanngilaq aamma akuersaaginnarneqarsinnaanngilaq ilaatigut uagut nammineq pisuussutiginngisatsinnik angallannik allatigut kinguaattoornerat tunngavigalugit taamatut isaasalerlugu pillaatsiarisartakkagut isorliunerusumik nunaqarfinnut atukkagut. Nunaqarfimmiut sivisuumik utaqqisimasaat ullumi apuunneqarput. Nalunaarfigineqarpugut Air Greenlandiminngaanniit ullumi taakkua poortukkat eqqartorneqartut Kullorsuarmut apuunneqartussat ullumigooq taakkua poortukkat immaqa tamarmiunngikkaluartut kisiat amerlanerpaat apuunneqassasut ullumi timmisartutigut. Pineqarsammiinnassavarput tassa nunatsinni allakkat poortukkallu nassiunneqarneraniit apuuffissaanut qanoq sivisunerpaaffissaqarnissaat pillugu malittarisassaqanngilaq. Tassa imaappoq allakkat nassiunneraniit qaammatit marlulluunniit ingerlanerini apuussimanngikkaluarpata pataluunniit malerugagassaqanngilaq. Uku allakkat Timotheus Petersenimut nassiussassat allakkerisarfimmut tunniukkukkit imaaratarsinnaavoq qaammatit marluk qaangiuppata aatsaat apuunneqassasut. Taamaanneralu allanngortikkuminaappoq. Malerugagassaqanngilaq imatut ullut ukua ingerlanerini apuutereertussaapput allakkat. Kisianni inatsisivut eqqarsaatigalugu isumaqatigiissuteqarpugut imatut Tele-Postip allakkanik sumiiffinnik assigiinngitsunik apuussinissaa. Taava tassani angallassinikkut periarfissat isumaqatigiissutigineqarnikuusut atortarpagut. Danmarkimili allakkat nalinginnaasut nassiukkukkit kingusinnerpaamik ullut tallimat qaangiuppata allakkat apuutereersimasussaasut maleruagassaqarpoq. Nunatsinnilu taama maleruagassaqannginnera kingunerisinnaavaa soorlu isorliunerusuniittut allakkat poortukkallu qaammatit marlungajaat utaqqisariaqarnerannik. Oqareernittut angallannikkut periarfissaasut atorsinnaavagut. Timmisartut aallarsinnaanngippat, apuussinnaanngippat, taava aamma uagut allakkatigut taakkua nassiussagut apuussinnaanngillat. Allakkanik nassiussinermi piffissarititaminik maleruagassaqannginnera Tele-Postimiit allanngortinniarneqanngilaq. Maannakkorpiaq taanna isumaqatigiissuterput, uagut imatut isumaqatigiissuteqarpugut, Naalakkersuisuni aamma peqquneqarnikuuvugut allakkat apuutissavagut, poortukkat apuutissavagut. Taava ukua angallannikkut isumaqatigiissutit Naalakkersuisut soqarfik taavalu soorlu Air Greenland allalluunniit eqqarsaatigalugu. Tassani ilaavoq allakkat apuunneqarnissaat poortukkallu. Kisianni inuit apuunneqarnissaat pingaartinneqarnerpaajusarpoq.